Amen. So, I've heard that Sister Junko's gonna be late, but let us start. 純子姉妹が遅れられるそうですが、始めてしまいましょう。 Amen. Let us read our scripture on 聖句を読んで、 Acts chapter 1 verse 8. 使徒行伝の 1-8 です。But you shall receive power after the Holy Ghost is come upon you, and you shall be witnesses unto me, both in Jerusalem, and in all Judea, and in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. Amen. ただ聖霊があなた方に下るとき、あなた方は力を受けて、エルサレム、ユダヤとサマリアの全土、さらに地の果てまで私の証人となるであろう。アーメン。Amen. Let us pray. 祈りましょう。 Lord Jesus, thank you so much once again for this opportunity to study your word once again. 主イエス様、再びあなたの御言葉を学ぶ機会を与えてくださって感謝します。 We can only do it with the help of your Spirit. あなたの霊の助けなしにはできません。 So, Lord, we humble ourselves and acknowledge that we cannot do anything without you. ですから、へり下ってあなたなしには何もすることができないと認めます。 We ask, Lord, that you help us once again tonight. どうか今晩もあなたが助けてくださいますように。 May you answer questions in our hearts. 心の中の質問に答えてください。 May you speak to us tonight. どうか語りかけてください。 Hallelujah. And if there's other brothers and sisters that will be joining later, may you help them to join. 後から参加する兄弟姉妹がいれば、どうか彼らを助けてください。 And once again, we commit this Bible study to you. この聖書の学びを御手に委ねます。 In the precious name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. 尊い主イエスキリストの皆によってお祈りします。アーメン。 Amen. So, starting last week, we have started a new series. 先週、新しいシリーズが始まりました。 It is a study of the book of Acts. これは使徒行伝の学びです。 Amen. So, because we know that Barbanam told us that the book of Acts is not the Acts of the Apostles, but the Acts of the Holy Spirit through the Apostles. 使徒行伝というのは、使徒たちが何をしたかの行伝ではなく、聖霊が使徒を通じて何をしたかの行伝であるとウィリアム・ブラナムが言っていましたから。 Amen. And one of the the main purpose of the message is to bring us back to the apostolic faith. そしてこのメッセージの主な、とても大切な役割の一つとして、それは私たちが、使徒たちが持っていた信仰に戻ることがあるので、 So I believe that this series is very helpful for us to show to us what are the apostles like before. 使徒たちがどうであったかということを学ぶために、私たちにとても益になる学びになると思っています。 Amen. Amen. And in this is part 2 tonight. We're gonna talk about the replacement of Judas. 今晩が2回目で、ユダの代わりというのが今日の題なんですが、 In this series, we're just basically verse by verse reading and seeing what we can learn from the book of Acts. このシリーズでは一節一節読んでいって、そしてそこから学び得るところを読んでいこうと思っています。 In part 1, we have studied about the promise. パート1では約束について語りました。 Amen. Wherein even from the time that Jesus was still with them, Jesus always told them this promise of the Holy Spirit. イエスがまだ地上にいた頃から、彼はこの聖霊が下るという約束について語っておられました。 Many times he spoke about this. イエスは何度もこれを語りました。 Amen. He says, I will send you the promise of my Father. 私は父の約束を送る。 Amen. Sometimes he called, I will send you the Comforter. あなたに慰め主を送るといった時もありました。 Amen. And so even after his resurrection, そして復活の後にも、 he still promised to them that he will 彼は give また them the Holy Spirit.
聖霊を送るということを約束しました。Amen. And that is our main topic last week. それが先週の主な議題でした。Amen. The promise of the Holy Spirit. 聖霊の約束。Today, this is another simple topic. We will just follow up from where we left at chapter 1 of Acts. 先週終わったところの使徒行伝の一章のその続きからやってきて。Amen. Amen. Let's see from verse 9 to 11. 9節から11節。And when he had spoken these things, while they beheld, he was taken up, and a cloud received him out of their sight. And while they looked steadfastly toward heaven as he went up, behold, two men stood by them in white apparel, which also said, Ye men of Galilee, why stand ye gazing up into heaven? This same Jesus, which is taken up from you into heaven, shall so come in like manner as ye have seen him go into heaven. こういう終わると、イエスは彼らの見ている前で天に上げられ、雲に迎えられてその姿が見えなくなった。イエスの登っていかれるとき、彼らが天を見つめていると、見よ、白い衣を着た二人の人が彼らのそばに立っていて、言った。ガリラヤの人たちよ、なぜ天を仰いで立っているのか。あなた方を離れて天に上げられたこのイエスは、天に登っていかれるのをあなた方が見たのと同じありさまで、またおいでになるである。アーメン。Amen. Amen. We believe this account. Sorry? We believe this testimony of the apostle who wrote this book. 私たちはこれを書き残した人たちの記録を信じています。Amen. So Jesus given them their final words. His final words. イエスは彼らに天に上がる前に最後の言葉を言い残していきました。Then he was taken up to heaven. それから天に上げられました。Amen. So, and a cloud received him. そして雲が彼を迎え、And it was promised that in verse 11, two men stood by them in white apparel. Amen. These are not ordinary men. I believe these were angels. ここに白い衣を着た二人の人が彼のそばに立っていてと書いてありますが、これはきっと天使だったと。これは人ではなく天使だったでしょう。Amen. In the Bible, the angels were always in the man appearance. 聖書において天使というのはいつも人間の形をとっています。Amen. There's no woman angel. 女性の天使というのはいません。Amen. ごめんなさい。男性の。Amen. So this angel told them that in the same manner that Jesus was taken into heaven, which is by the cloud, he also come the same manner. そしてこの二人の天使が言いました。このように挙げられた時と同じような格好をして、キリストは帰ってこられると。Amen. And notice that the term here used in verse 9 is a cloud. この9節に雲に迎えられてというところの雲が単数形になっているのですが、It's not clouds. It's just one cloud. 英語ではわかりますが、複数形の雲ではなく単数形の雲になっています。Amen. That's why we believe also in this last day. That's why we have the mystery cloud. ですから、この終わりの日においても、謎の雲、ミステリーの雲というのがありましたけれども、In 1963, there is a mystery cloud that Barbanam said that was the face of Jesus Christ. 1963年にウィリアム・ブラナムがそれを見て、これはキリストの顔だといった雲があって、それがミステリークラウドと呼ばれていますが、And when that happened, after that was the opening of the seals.
その雲が現れた後に封印が解かれました。Amen. Wherein no man can open the seals except the Lion of the tribe of Judah. そしてその封印というのは、ユダ族の彦替えであるキリスト以外は解くことができないと言われていたものです。Wherein in Revelation chapter 10, the mighty angel coming down from heaven. 黙示録の10章において、力強い天使が天から下ってきます。Amen. That's why we can say that He is here. だから我々はイエスがここにいるということができる。彼 His がここにいる。presence is already here. イエスの臨在はもうここにあると。And really, He came the same manner by the cloud. そしてイエスは同じ形でまたやってこられたわけです。Hallelujah. Amen. Amen. Now, from after that, they returned to Jerusalem. In そ verse の 12. 12節において彼らはエルサレムに帰りました。Amen. So, the place where Jesus said His final words to them is in Mount Olivet. イエスが彼らに最後に語りかけたとき、それはオリブ山においてでしたが、Amen. Verse 12, let's read. Then returned they unto Jerusalem from the mount called Olivet, which is from Jerusalem, a Sabbath day's journey. Brother Fred, you are mute. I read verse 12. Please read verse 12. それから彼らはオリブという山を下ってエルサレムに帰った。この山はエルサレムに近く安息日に許されている距離のところにある。アーメン。Amen. Amen. So they were asked to return to Jerusalem. 彼らはエルサレムに戻るようにと言われました。Amen. They will receive the promise in Jerusalem. そこで約束を得るのだと。Hallelujah. Amen. God is specific about when He gives a promise, it is specific. 神は約束をお与えになるとき、とても詳しくお語りになります。Hallelujah. And it was far. そしてそれは遠かった。Amen. But even if it's far, they know that they should go there. 遠くても行くべきだというのを彼らは知っていました。Amen. There is where they will wait for the promise. そこで彼らは約束を待つのだと。Amen. Verse 13 to 14. さあ、13節と14節。And when they were come in, they went up into an upper room, where abode both Peter and James and John and Andrew, Philip, Thomas, Bartholomew, Matthew, James, the son of Alphaeus, and Simon Zealots, and Judas, the brother of James. These all continued with one accord in prayer and supplication with the woman and Mary, the mother of Jesus, and with his brethren. そして彼らは市内に行ってその泊まっていた屋上の間に上がった。その人たちはペテロ、ヨハネ、ヤコブ、アンデレ、ピリポとトマス、バルトロマイとマタイ、アルパヨの子ヤコブと熱心党のシモンとヤコブの子ユダであった。彼らは皆婦人たち、特にイエスの母マリア、およびイエスの兄弟たちと共に心を合わせてひたすら祈りをしていた。アーメン。Amen. Amen. So, it lists down all the 11 disciples. 11弟子の名前がみんなここにあります。And of course, the Mary, the mother of Jesus, is there. イエスの母マリアもいましたし、All those who are the real disciples of Jesus were there. イエスの誠の弟子たちはみんなそこにいました。Hallelujah. It was a great
a time of fellowship. それは素晴らしい親睦の時だったでしょう。And while they were there, what they do is they pray. 彼らがそこで何をしていったかといえば祈っていたのです。They were in unity with one another. お互いに一つになって。Amen. It says they were in one accord. 彼らは心を合わせて一つにひたすら祈りをしていたと。Amen. So these sequences, these things that they are doing right now is very important while waiting for the promise. ここで彼らがしていたこと、それは約束を待つ人々にとってとても大切なことです。Amen. There are no argument here. 彼らは喧嘩していませんでした。Amen. They are in one accord in prayer. 彼らは心を合わせて祈っていたのです。Hallelujah. Verse 15 to 17. 15と17から17。And in those days, Peter stood up in the midst of the disciples and said, the number of the names together were about 120. Men and brethren, this scripture must needs have been fulfilled, which the Holy Ghost by the mouth of David spake before concerning Judas, which was guide to them that took Jesus, for he was numbered with us and have obtained part of this ministry. その頃120名ばかりの人々が一団となって集まっていたが、ペテロはこれらの兄弟たちの中に立って言った。兄弟たちよ、イエスを捕らえた者たちの手引きになってユダについては、聖霊がダビデの口を通して予言したその言葉は成就しなければならなかった。彼は私たちの仲間に加えられ、その務めを預かっていたものであった。アーメン。Amen. Amen. So, once again, in this series, we are just taking each verse by verse, so we will not miss any. この学びでは一節一節読んでいって、それからで何一つ見落とさないようにしようとしていますけれど。Amen. So, this is a classic Bible study. これは本当に古典的な、典型的なバイブルスタディです。Amen. So, maybe it seems to be a big room that all of them are fitted there, 120 of them. 120人もの人が入るのですから、とても大きな部屋だったことだろうと思います。Amen. So from the 12 disciples, you multiply that by 10, they are 120. 12弟子が120人になったのですから、10倍になったわけですね。Amen. So his principle in his ministry is always like that. He starts small. これは見仕事の原則というもので、最初は小さいのですが、Amen. From Jesus. イエスがまずいて、Then he had the 12 disciples. そして12弟子がいました。Amen. Then from them, they become 120. それから120人になって、Of course, there are many people, followers before. もちろんそれの前にもたくさんフォロワーはいましたけれど、Amen. Remember, Jesus fed the 5,000. イエスは5000人の人に食べ物を与えました。Those people following his ministry. 彼のミニストリーに従ってくる人たちはいましたけれど、But only for gain, for their personal gain. その人たちは自らの利益だけを求めて彼に従っていたの Because で they are す。benefiting something from him. イエスから何か得るものがあったから。Because they were fed. 彼らはお腹を満たしてもらえたからイエスについていただけなん They です。 were healed. 癒されたからとか。Amen. Which are good things. それらは良いことですが、 But they never got a hold of the real thing. 彼らは本物に手をつけることなしに去ったんです。Amen. Remember when Jesus said in John chapter 6, you must eat my flesh and drink my blood so that you will have a part of me. ヨハネの福音書の6章でイエスが、私の血と肉を食べなければ、あなたは私と何の関わりもないと言ったように、Then many or almost all have left him. その言葉を聞いたとき、人々、ほとんどの人たちは皆彼を去りました。Hallelujah. Now let's see who is this original 12 disciples.
最初のこの十人弟子というのは誰だったかちょっと見てみましょう。We will find out in Matthew chapter 10 from verse 1 to 4. それはマタイの福音書の10章の1から4に書いてあります。And when he had called unto him his 12 disciples, he gave them power against unclean spirits to cast them out, to heal all manner of sickness and all manner of disease. Now the names of the 12 apostles are these. The first, Simon, who is called Peter, Andrew, his brother, James, the son of Zebedee, and John, his brother, Philip and Bartholomew, Thomas, Matthew, the publican, James, the son of Alphaeus, and Lebbaeus, whose surname was Thaddeus, Simon, the Canaanite, and Judas Iscariot, who also betrayed him. そこでイエスは12弟子を呼び寄せて、汚れた霊を追い出し、あらゆる病気、あらゆる患いを癒す権威をお授けになった。十二使徒の名は次の通りである。まずペテロと呼ばれたシモンとその兄弟アンデレ、それからゼベダイの子ヤコブとその兄弟ヨハネ、ピリポとバルトロマイ、トマスと主税人マタイ、アルパヨの子ヤコブとタダイ、熱心党のシモンとイスカリオテのユダ。このユダはイエスを裏切ったものである。アーメン。Amen. Amen. So, in Acts chapter 1 verse の13節に、Amen. So, Simon here, Simon the Canaanite is also Simon the Zealot. シモンというのは熱心党のシモンとも呼ばれていて、Amen. So, Canaan is where he came from. シモン、カナン人のシモン。カナンというのは彼の出身地であって、And he was in the order of the Zealots. そして彼らは熱心党に属していました。Amen. The Zealots were the extremes, 熱心 believers in that time. 熱心党というのは、極端ななんか信者で、Amen. So, Lebbaeus also, whose surname was Thaddeus, ラベウスという人は、ごめんなさい、日本語がないというか、ラベウスという人はまた、タダイというも呼ばれていて、名字がタダイで、Amen. Amen. So, there were two Simons. ですからシモンというのは2人いました。The one was changed name or was called Peter. 一人はペトロと改名されて、Probably one of the most popular disciple. 弟子の中でも一番有名なペトロです。They were fishermen. 彼らは漁師でした。Amen. James and John also were fishermen. ヤコブとヨハネも漁師でした。John here in verse 2. この2節に出てくるヨハネというのは、Amen. Of course, this is not John the Baptist. これは洗礼者ヨハネのことではありません。This is also, this is we called John the Beloved. これは愛されたヨハネと私たちが呼んでいる人で、Amen. This is also the same John who wrote the book of Revelation. 黙示録を書いたヨハネと同一人物です。Matthew is a publican or a tax collector. マタイというのは、主税人で、Amen. Who wrote the book of Matthew? マタイ書、福音書を書きました。Amen. And knowing that his original job was a tax collector. 彼の元からの仕事というのは主税人、税金を集める。That's why he is very keen in details. だから彼はとっても細かいところに目が届く人でした。So if you check the book of Matthew, you know that he is very detailed in his writing. マタイの福音書というのを読んでみると、
とても細かいことが書き入れられているのがわかると思います。Amen. But the last of the disciples here was Judas Iscariot. けれども、この一番最後に出ているのがイスカリオテのユダです。Amen. Who betrayed Jesus. 彼はイエスを裏切りました。Amen. So that is what Peter is talking about here in verse 15. そのことをペテロはこの15節で語っているのです。Amen. Here is what happened in Luke chapter 22, verse 3 to 5. ルカ書の22の3から5にそこで起きたことが書いてあります。And then entered Satan into Judas, surnamed Iscariot, being of the number of the 12. And he went his way and communed with the chief priests and captains how he might betray him unto them. And they were glad and covenanted to give him money. その時、十二弟子の一人でイスカリオテと呼ばれていたユダにサタンが入った。すなわち彼は祭司長たちや宮守頭のところへ行って、どうしてイエスを彼らに渡そうかと、その方法について協議した。彼らは喜んでユダに金を与えるという権命をした。アーメン。Amen. Judas were one of them. ユダは十二弟子だったのですが、Imagine being part of the closest circle of the Lord Jesus Christ himself. イエスに最も親しいグループの一員であったのに、Amen. Where one day betrayed him. 彼はイエスを裏切ったのです。Amen. And he was, according to the scripture, Satan entered him. そして聖書はサタンが彼に入ったと言っています。Not just an ordinary demon, but the prince of demon entered Judas. 普通の悪魔ではなく、悪魔の王者のようなものが彼に入ったのです。Amen. And we know what happened, that he sold Jesus for 30 pieces of silver. 彼はイエスを銀30枚のために売り渡しました。Amen. He sold Jesus for money. 彼は金のためにイエスを売り渡したのです。Just like what Joseph's brother did to him in the time of Genesis. ヨセフの兄弟たちも旧約聖書においてヨセフを金のために売り渡しました。Amen. Verse 18 to 20. Let's continue. 18節から20節。Now this man purchased a field with the reward of iniquity, and falling headlong, he burst asunder in the midst, and all his bowels gushed out. And it was known unto all the dwellers at Jerusalem, insomuch as the field is called in the proper tongue Aseldama, that is to say, the field of blood. For it is written in the book of Psalms, Let his habitation be desolate, let no man dwell therein, and his bishopric let another take. 彼は不義の報酬である辞書を手に入れたが、そこへ真っ逆さまに落ちて、腹が真ん中から引き裂け、腹渡がみんな流れ出ていってしまった。そしてこのことはエルサレムの全住民に知れ渡り、そこでこの辞書が彼らの国語でアケルダマと呼ばれるようになった。血の辞書との意である。詩編にその屋敷は荒れ果てよ。そこには一人も住む者がいなくなれと書いてあり、またその職は他の者に取らせよとある通りである。アーメン。Amen. Amen. Now, this may be a question to some of us. 誰か疑問に思う方もおられるかもしれません。Because the most common belief or account about the death of Judas is that he hung himself. ユダは自分で自殺したというふうに、そういうふうに信じられているものですから。Amen. Now, is that contradicting with verse 18? 彼が自殺したというのは18節と矛盾しているのでしょうか？ That he says here that he fall headlong, head first. 頭から真っ逆さまに落ちて、And then his body burst. 腹が真ん中から引き裂け。Amen.
Now, the Bible, whenever there is something like that, seems like contradicting. 聖書で矛盾しているように思われることはいつも、Amen. We need to see it in the right angle because there is only one spirit that inspired the writers to wrote the scripture. 私たちは矛盾しているようなことでも、いつも正しい方角から見るようにしなくてはいけません。た Amen. だ、唯一の一つの聖霊がすべての聖書の作者たちをインスパイアしているのですから。Amen. But there were just proper way to look at it. 正しい見方というのがあるのです。Amen. To know that they are not contradicting, but they are connecting. これが矛盾しているのではなく、つながっているのだということが。They are dovetailing with each other. 彼らはぴったりと保存のようにつながるのです。Amen. So, just like what Satan tries to do to the lives of people, he wants to destroy the lives of people. サタンは人々の命、生活を破壊しようとしますが、Amen. But once he had destroyed them, he left them. 破壊したらそのまま放っておきます。Amen. He don't care for サタン people. は気にしないのです、人 He 々のことなんて。 just want to destroy people. 彼はただ人間を破壊したいだけなのです。Hallelujah. And what happened to Judas is after that he realized that he had a mistake. ユダに起きたことというと、ユダは自分が過ちを犯したとしたとき、Amen. And so he actually repented. 彼は悔い改めました。But then he did not have faith to the Lord Jesus Christ. けれど彼はイエス・キリストに対する信仰を持っていなかった。What he had is just sadness. 彼にあったのは悲しみだけ。Amen. He had sorrow of what he's done, but he did not redirect that faith to the Lord Jesus. 彼は自分のしたことに対して悲しみはしたけれども、イエス・キリストを信じるというところにまで行きませんでした。Amen. So let's read the account of Matthew in verse 27. Chapter 27, verse 5. マタイの27章の5節に書いてあるのを読みましょうと。Amen. So I have not placed Japanese. 日本語が出ていないんですけれど、Amen. But he says here, he cast down the pieces of silver in the temple and departed and went and hung himself. マタイの27章の5。そこで彼は銀貨を聖女に投げ込んで出て行き、首をつって死んだ。Amen. So in Matthew's account, he says he hung himself. マタイには彼が自分で首をくくったと書いてあります。Amen. In the book of Acts, it said that he fell into the ground and then he burst. そして使徒行伝では彼が真っ逆さまに落ちて、そして避けたと書いてあります。But it's not contradicting. でもそれは矛盾していません。So sorry for my drawing. I just draw this from paint. 僕はこれはペイントの機能を使って僕が書いたんですが、The way I see it, he hung himself in the cliff. 彼は崖のところに首吊りをしました。Amen. So as time come, I don't know how long he was hung there, but the branch might have broken. 彼がどのぐらい長く首で吊る下がっていたかわかりませんが、枝がき通れたことでしょう。Amen. And then when he fall, そして落ちたとき、maybe his feet bump this part here, and so when he fall down to the ground, he fall head first. 彼は落ちたときに、その途中の崖の石に当たったので、頭から真っ逆さまに落ちることになって、そしてそのまま落ちました。Amen. And when you were hung for so long time, it's like your body will be bloated because the blood will stay there. あまり長い間首で吊る下がっていると、体が膨張して、そして血が充満して、Amen. And maybe your skin will be started to decompose. 皮膚も
皮膚も解体されていきます。That's why when you fall, there is a greater possibility that your body will burst. ですから、長い間首吊りにあっていた人が地面に落ちたとき、その体が破裂するというのはあり得ることです。なのです。Amen. So the scripture is not contradicting. You just need to look at it at the right angle. ですから、聖書は矛盾しておらず、正しい方角から見る必要があるだけなのです。But what happened? Amen. けれども何が起きたことでしょうか。Instead of, we know that the Bible says that if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and cleanse us from all unrighteousness. 聖書は言っています。私たちが悔い改めたならば、神は正しい方であるから、私たちをその罪から清めてくださると。I believe if he just repented right and pointed that faith to the Lord Jesus Christ, he will be forgiven. もしユダが本当に悔い改め、そしてその信仰をキリストに向けたのなら、彼は許されたことだろうと僕は思います。However, there is no seed inside of him. けれども彼のうちには種がなかったのです。So he could not repent right. だから正しい悔い改めをすることができなかった。What he did, he just take himself. 彼が何をしたかといえば、自らの手で命を絶った。Which is always the wrong thing to do. それはいつも間違えたことです。間違えています。Hallelujah. Let's continue on until the end of the chapter 1. 一章の終わりまで続けましょう。Wherefore of these men which have companied with us all the time that the Lord Jesus went in and out among us, beginning from the baptism of John, unto that same day that he was taken up from us, must one be ordained to be a witness with us of his resurrection. And they appointed to Joseph called Barsabas, who was surnamed Justus, and Matthias. And they prayed and said, Thou, Lord, which knowest the hearts of all men, shew whether of these two thou hast chosen, that he may take part of this ministry and apostleship, from which Judas by transgression fell, that he might go to his own place. And they gave forth their lots, and the lot fell upon Matthias, and he was numbered with the 11 apostles. Amen. そういうわけで、主イエスが私たちの間に行き来された期間中、すなわちヨハネのバプテスマの時から始まって、私たちを離れて天に上げられた日に至るまで、始終私たちと行動を共にした人たちのうち、誰か一人が私たちに加わって、主の復活の証人にならなければならない。そこで一同はバルサバと呼ばれ、またの名をユストというヨセフとマッテヤとの二人を立て、祈っていった。すべての人の心をご存知である主よ。この二人のうちのどちらを選んで、ユダがこの人の職務から落ちて自分の行くべきところへ行った、その後を継がせなさいますか、お示しください。それから二人のためにくじを引いたところ、マッテヤに当たったので、この人が11人の人たちに加えられることになった。アメン。Amen. Amen. So, there is a promise of Jesus that the 12 disciples will sit in 12 thrones in heaven, judging the 12 tribes of Israel. ごめんなさい。旧約聖書においてもこのくじを引いて人を決めるというようなことは行われており、十二弟子はそれに従ってこのことをなしたのですが、Amen. So there must be 12 apostles. ごめんなさい。十二弟子というのは弟子たちが12人いなくてはならない。ごめんなさい。違いました。十二弟子というのは12部族から取られ、12部族というのも
イスラエルにありましたから、それが12人でなくてはならないという風であったのですが、In the book of Revelation also, there were 24 elders. 黙示録においても24人の長老というのが出てきます。12 apostles and 12 patriarchs. それは12弟子と、そして12部族の長老たちからなっています。Amen. So there must be 12. ですから12人いなくてはならなかった。Amen. So what they did is, of course, they prayed, but it's basically they chose the apostle that will replace Judas by themselves. ここで彼らが何をしたか、彼らはもちろん祈りはしましたが、結局自分たちで選んで、そしてユダの代わりになる人を自分たちで決めようとしめました。Hallelujah. Amen. But God's chosen apostle to replace Judas is not Matthias. けれども神がユダの代わりに与えようとしていた人というのはマテヤではありませんでした。But Paul. それはパウロでした。Amen. It should be him that will call this apostle. パウロこそが使徒の一人となるべきだったのです。Not man called, but God called. 人に選ばれたのではなく神に選ばれた人でした。Amen. Amen. So we will end by this quote. That's just written in Japanese. この引用を読んで、そして終わりにしようと思います。宣教師というのは送られた人なのです。人々はよく、使徒は12人しかいないじゃないか、12人だけだと言いますが、それを聞いて僕は不可思議に思っていたんです。聞いたことがあるでしょね。でも、その言葉自体が送られた人という意味なんですよ。パウロは12弟子ではなかった。でも、行きですか？人々は何だっけマテヤとかいう人をユダの代わりに選んだんですよ。マテヤが何をしたというんですか？それっきり出てこないじゃありませんか。けれども神はパウロを代わりとして選ばれたのです。ね。パウロの働きをご覧なさい。それこそ人の選択と神の選択の違いを表しているのです。そのおかげで僕はいろんな過ちとかに対して心の中で優しさを持てるようになりました。アメン。Amen. Amen. So they chose Matthias. 人はマテヤを選びました。But God chose Paul. けれども神はパウロを選びました。Amen. Later on, as this series will progress, we will see also the conversion of Apostle Paul. このシリーズが続いていくところで私たちはパウロの改宗について見るでしょう。Amen. Amen. And Paul was before a persecutor of the Christian. パウロはそれ以前クリスチャンを迫害するものでした。To the eyes of men, it is impossible for him to be the one chosen. 人間の目からすればパウロが選ばれることなど不可能でした。Amen. But God has chosen him. けれども神がパウロを選んだのです。Amen. So they chose Matthias, but after that, you cannot read anymore much about Matthias, what Matthias did after that. 人間はマテヤを選びましたけど、マテヤはそれっきり出てきません。But Paul, amen, we know what he had done. けれども、パウロが何をしたか我々は知っています。Because he's the one that been chosen by God to really replace Judas. それはパウロがユダの代わりとして神が選んだ人だったからです。Hallelujah. Amen. So that's the end of chapter 1 of Book of Acts. Next week we will start to study chapter 2. これが使徒行伝1章の終わりです。来週は2章のから始めましょう。Which is a very full chapter. There's a lot to learn in chapter 2 of Acts. 2章というのはとても充実した章で、とてもたくさんいろんなことを学ぶことができます。Amen. So I pray you will join me again next Thursday as we look on chapter 2. ですから来週の木曜日、2章を学ぶのを楽しみにぜひ参加してください。Amen. Let us pray. 祈りましょう。Lord Jesus, we thank you so much for giving us the opportunity tonight to continue to study the book of Acts. 主イエス様、使徒行伝について学ぶこの機会を与えてくださって感謝しま It す。may be a simple study tonight, but I pray, Lord, that you have answered some questions. とてもシンプルな
バイブルスタディでしたとは思いますが、あなたは祈りに答えてくださいました。And Lord, 質問に。may we be reminded, Lord, that we take you as our priority. 私たちがあなたを最優先事項として捉えることができますように。That we won't sell you for anything that the world can offer. この世界が与えてくれる何よともあなたを交換することがありませんように。Just like the song that we always play, I'd rather have Jesus. 私は何よりもイエスが欲しいとよく歌うように。Than the whole wide world. この世が与えてくれる何よりもイエスが欲しいと。Hallelujah. And Lord, if there's some of us who have experienced to have mistakes, イエス様、私たちのうちに過ちを犯したことがある人がいれば、give them the grace to come to you. 彼らがあなたの恵みのうちに来ることができますように。Not to fall away from you, あなたから落ちていくのではなく、あなたのもとに来ることができるように。but to always fall near at your feet. あなたの足元に落ちることができますように。Because repentance is nothing if it is not directed to you. 悔い改めというのは、あなたに対して向けられたものでなければ、何の価値もありません。Hallelujah. Amen. Lord, if there's some other prayers in the hearts of my brothers and sisters, you know it, Lord. 主よ、兄弟姉妹の心に何か祈りのリクエストがあれば、あなたはそれをご存知ですから。We commit it to you tonight. あなたにそれをお捧げします。Bless my brothers and sisters, Lord, 兄弟姉妹を祝福してください。as we give you all the glory tonight. あなたにすべての栄光を開始して、In the precious name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. 尊い主イエス・キリストの皆によってお祈りします。アーメン。Amen. Amen. God bless you. 神様の祝福がありますように。 And have a good evening, everyone. 皆さんおやすみなさい。ありがとうございます。